Stem inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Fruts! Al è rivât siôr Timp! O ai di stâ fer, imobil. E je rivade la primevere, e cu la primevere, si sa, a sflorissin lis rosis bielis, coloradis e profumadis. A son coloradis par vie che a àn di tirâ dongje lis mês creaturis preferidis. E jo o ai di cjalâlis di dongje cu la mê linte di ingrandiment. Ma no pues fâ moviments svelts, se no a scjampin vie. Ma lis rosis mi fasin ghiti ghiti intal nâs e mi fasin starnudâ. Vêso capît cui che o stoi spietant? Ve ca un indovinel par scuvierzilu. Fâs un pas a drete e po une gjeromete, tocjiti la lenghe, met un dêt tal cjâf, concentriti une vore e siere cu la clâf. Cjalimi, o soi biel, ti puarti un enigme e ancje induvinel. Cuant che nas e je une ruie, no je brute propit par nuie. Po dopo e cres cun tancj colôrs e si poe su pai flôrs. Cui ise? La pavee, po! Veviso induvinât? Brâfs! Oh, ve li che a 'nd è une! No sta scjampâ vie, ninine! Maman! Viodìn ce compits che o ai par doman. Descrîf il stât european che ti plâs di plui e, se tu lu âs visitât, conte ce che tu sâs di lui e des aventuris che ti son capitadis. Ma nol covente nancje pensâi parsore. Sigûr che o ai un stât che mi plâs une vore. Mandi, Daria! Mandi, Chiara! Ce sêstu daûr a fâ? O soi daûr a fâ i compits. Sentiti. O ai di descrivi il gno stât european che mi plâs di plui. E o ai ancje di contâ des aventuris che mi son capitadis cuant che lu ai visitât. Ce biel. Fasìn cussì. Jo ti doi cualchi informazion su chest stât che mi plâs tant e dopo tu âs di induvinâ cuâl che al è. Benon, scomencìn alore. O soi ben preparade in gjeografie, jo. E voaltris fruts, provait a fâ cun nô chest zûc. Alore, scrîf il flum plui impuartant dal to stât preferît. Danau. Cumò al è facil, però. Capitâl. La sô capitâl e je Viene. Confins. Alore, cheste nazion e confine cun Italie, Svuizare, Gjermanie, Republiche Ceche, Slovachie, Ongjarie e Slovenie. Bandiere. Ah, la sô bandiere e à trê strichis, Chiara. Une rosse parsore, une blancje tal mieç e une altre rosse sot. Lenghe uficiâl. Facil ancje cumò. Ta chest stât si fevele il todesc, però a esistin diviersis minorancis linguistichis slovenis e cualchidun in cualchi regjon al fevele ancje il cravuat e l'ongjarês. Come prin plat tipic di cheste nazion che mi plâs une vore e je cheste sorte di mignestre. Di secont mi plâs di murî cheste biele bistecone impanade. E il dolç tipic di cheste nazion che mi fâs deventâ mate al è chest. Scometìno che il prin plat e je la Gemüsesuppe, la bistecone si clame Wiener Schnitzel e il dolç al è la Sachertorte. Ma ce bravonone che tu sês stade, Chiara! Ma cemût âstu fat a induvinâ cussì tant svelte? Ben, parcè che ancje jo o soi stade tantis voltis in Austrie. Tu sês stade tant brave, Chiara, pardabon. Graciis. Ma a mi mi plâs di murî la gjeografie. E a ti? Parcè ti plasial cussì tant chest paîs? Mi plâs tant par vie che in Austrie o levi simpri cuant che o jeri piçinine cu la mê famee, cui miei barbis, agnis e cusins. O stevin par setemanis e mi plasevin un grum i paisaçs che a someavin tant chei dal carton animât Heidi. E lis fameis che nus ospitavin a jerin simpri tant simpatichis cun nô. Spiete che no ai inmò finît il compit, al è scrit ancje: conte alc di divertent che si riferìs a un to viaç fat in chest stât. Sigûr che o ai tancj ricuarts divertents dai miei viaçs in Austrie. Sâstu, Chiara, mi visi che te famee che nus ospitave nus preparavin simpri cualchi mateç o sorprese. Une buinore o stevin fasint gulizion, cun ogni ben di Diu. Gno fradi, finît il so panin cul spec, al stave par sbierzi il so ûf dûr. Ma al jere cussì dûr che nancje cul curtìs nol rivave a vierzilu. In cusine a jerin ducj che a ridevin e nô no rivavin a capî parcè. Insome, i vevin metût tal plat un ûf dûr di len. Scherzi. Ce ridadis. E dopo mi visi che la sere nus organizavin simpri cualchi zûc par riunî dute la famee. Un al jere un zûc cui dâts e un altri al jere un zûc là che o vevin di cirî cul nâs un stechedincj che al jere scuindût sot di une coltre di farine. Ma indulà vâstu? Mi lassistu cussì? Eh no, ve che no ti lassi li. O voi a cjoli un suvenir che o ai cjolt in Austrie. O rivi subite. Cjale ce maravee, Chiara, che o ai cjolt in Austrie. Chel ca al è il vistît tradizionâl che lis feminis a doprin par la messe o par balâ. Ce biele che tu sês. Ce voie che mi è vignude ancje a mi di balâ. Dai, balìn, balìn insiemi, dai. Oh sì, sa po che o bali, no soi mighe buine di balâ jo. Dai, ti insegni jo. No. E je une danze une vore graziose e semplice. No, no, ti prei, mi vergogni. Ma di ce? Balâ al è cussì biel, al scjalde il cûr tant che cjantâ e al fâs ben ae salût. O soi biele, o soi il mês Mai, plui cjaldut us puartarai, cul falcet si pues seâ e di fûr ancje zuiâ. O soi biele, o soi il mês Mai, plui cjaldut us puartarai, cul falcet si pues seâ e di fûr ancje zuiâ. Tancj carofui profumâts, ducj i cjamps cumò indorâts, l'aiar sfante ducj i nûi, a cjantin ben i rusignûi. Tancj carofui profumâts, ducj i cjamps cumò indorâts, l'aiar sfante ducj i nûi, a cjantin ben i rusignûi. Jo soi Mai, jo soi tant biel, plen di flôrs il gno cjapiel. Tancj colôrs tai miei istìs, tancj ucei a àn fat i nîts. Jo soi Mai, jo soi tant biel, plen di flôrs il gno cjapiel. Tancj colôrs tai miei vistîts, tancj ucei a àn fat i nîts. O soi biel, o soi il mês Mai, planc a planc al rive il cai. Lis paveis parsore i flôrs, un spetacul di colôrs. O soi biel, o soi il mês Mai, planc a planc al rive il cai. Lis paveis parsore i flôrs, un spetacul di colôrs. Ducj i ucei o fâs svolâ, cun ligrie o vuei cjantâ la cjançon dal mês di Mai, mi plâs propit pe che mai. Ducj i ucei o fâs svolâ, cun ligrie o vuei cjantâ la cjançon dal mês di Mai, mi plâs propit pe che mai. Jo soi Mai, jo soi tant biel, plen di flôrs il gno cjapiel. Tancj colôrs tai miei vistîts, tancj ucei a àn fat i nîts. Jo soi Mai, jo soi tant biel, plen di flôrs il gno cjapiel. Tancj colôrs tai miei vistîts, tancj ucei a àn fat i nîts. Chiara, cumò al scomence il gno carton animât preferît. Ti fermistu a viodilu cun me? Sigûr! Vulintîr! Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ cuale che e je la bandiere de Austrie tra chestis cuatri in 5 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! La bandiere de Austrie e jere la seconde. Vêso induvinât? Brâfs! La mestre e controle che i siei arlêfs a vedin fat i compits par cjase. E interoghe Pierut e i domande: Pierut, âstu studiât gjeografie? Sigûr, siore mestre! Alore, disimi dulà che si cjate l'Austrie. E Pierut, cun ande dute contente: A pagjine 120, siore mestre! Pierut, che al sta fasint i compits di gjeografie, i domande a so pari: Pai, pai, dulà ise l'Austrie? Ah, no sai, domandi a to mari, e je jê che e met simpri dut a puest. Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen, li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202 814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Fasìn il pan par vuê e par doman, cercìn un bon toc. Panin, panin, panun. Un, doi, trê, cuatri, dai, bati, dai, bati. Un, doi, trê, cuatri, dai, bati, dai, bati. Ursulete, Ursulete, ce fâstu sù chê dì? O mangji pan e coculis, contente di gno marît. Gno marît al è lât in France, al à comprât une bilance, par pesâ le robe tô, che al pesave un negot. Cjante, cjante un minût, la cumede un minût, la minute non mi plâs, e ancje altre volte in nas. Volêso scoltâ une biele storiute? Alore, spiçait lis orelis! Free and Ulli di Futura Edizioni. Moviti! Progjet finanziât de ARLeF, de Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. I love run. Ustie! Free al cor daûr a Ulli. Ulli al svole vie come une saete par no fâsi cjapâ. Ulli al fâs une cjoche di zirevoltis. Free al salte come une suste. Ulli al vongole te aghe. Free al nade a crot. Sâstu, tant che compit par cjase o vevi di descrivi cuâl che al è il stât european che mi plâs di plui. Savaressistu a dîmi cuâl che al è il paîs là che la lenghe uficiâl e je il todesc, che al à par capitâl Viene e che al confine cul Friûl? Ce? Ce âstu dit? Gjermanie? No! La Gjermanie no à par capitâl Viene e nancje no confine cul Friûl. Mi displâs. No tu âs studiât avonde. Chiara invezit e jere une vore preparade e e à induvinât intun marilamp. I ai contât tantis aventuris che a son sucedudis in Austrie. Pense che o soi rivade adore a fâle ancje balâ, ancje se a jê no i plâs masse. E je stade tant brave, pardabon. E cumò? Ti tocje ancje a ti. Ven, ven, che o fasìn une balade insiemi. Ven. Ma Vigji! Maman! Fruts, al è rivât siôr Timp! Che us puarte l'enigme de setemane. Oh, ma mi racomandi, eh, e covente un pocje di concentrazion par risolvilu. Sêso pronts? Fâs un pas a drete e po une gjeromete. Tocjiti la lenghe, met un dêt tal cjâf, concentriti une vore e siere cu la clâf. Cjalimi, o soi biel, ti puarti un enigme e ancje induvinel. Cuale ise chê creature che e à cuatri braçs e cuatri gjambis e che e cjamine drete stant in ecuilibri dome su dôs gjambis? Une mari incinte, cuant che e à te panse il so frutin. Duncje, doi braçs la mame e doi il frut, dôs gjambis jê e dôs il piçul che e à dentri de panse. Vevisu induvinât? Al jere un enigme une vore dificil, ma simpatic, no mo? Pensait che lu à inventât un nono che al à non Celestino, che al è a stâ te cjase di ricovar di Codroip. Maman Celestino, maman fruts, maman! Pront? Pront, Chiara? O soi Daria. O vevi voie di savê cemût che tu stâs. Mandi, Daria, ce gust sintîti. Jo o stoi benon. O soi daûr a preparâ ducj i materiâi che mi coventaran par fâ une biele golaine di regalâi a mê mari. Parcè che ca di doi dîs e je propit la fieste de mame. E je vere? Ce biele idee che tu âs vude. Mi plasarès tant viodi in ce maniere che tu le fasarâs. E magari podê imparâ a fâle ancje jo. Alore, ce spietistu? Ven ca di me, cussì le fasìn insiemi. O ai ancjemò di scomençâ. O rivi? Maman! Maman! Ce pinsîr origjinâl, Chiara! Une golaine di paste! Cumò però tu âs di spiegâmi ce che o vin di fâ, no savarès propit di ce bande tacâ. Ben, Daria, cumò o podìn propit scomençâ a dâsi di fâ. E voaltris fruts? Vêso voie di provâ a fâ cun nô une biele golaine pe fieste de mame? Sì, ce biel, fasìnle insiemi, no mo? Us coventarà un pocje di paste curte come i macarons, 40 centimetris di spali, colôrs acrilics o a tempare, un pinel o plui di un, un pocje di aghe. Piturait la paste doprant i colôrs a tempare che us plasin di plui. Po dopo lassait che si sui parsore di un sfuei di gjornâl. A bastaran 2 oris. Impirait il spali in ogni toc di paste. In chest câs o vin doprât macarons, alternant i colôrs. Fasêt un grop cu lis estremitâts dal spali e la golaine e je pronte par jessi regalade ae mame. Ce biele golaine che o vin fate, Chiara! Eh sì, e je une vore biele. Cumò al bastarà metile intun biel pachetut e compagnâle cuntun vuestri bilietut, cun scrit dentri un vuestri pinsîr o cuntun biel disen. O viodarês ce contentis che a saran lis vuestris mamis. Lis maris a saran propit contentis di cheste biele sorprese. Chest al è un lavorut sempliç, rilassant e tant divertent, e il risultât al è cussì biel che mi à fat vignî voie di fânt subit une altre ancje par me. La mame ti jemple di felicitât, ti imbrace, ti busse cun semplicitât, tu passis cun jê bielis zornadis, tu sês biel cjamât di 100.000 bussadis. Fasìn po i auguris a dutis lis mamis, a son lis regjinis di dutis lis flabis, tra dutis lis maris, la tô e je plui buine, simpatiche e dolce e propit ninine. E piture i siei voi par fâsi plui biele, cui siei vistîts e pâr une stele, ancje se i lavore ogni dì ad implen, ti jude, ti scolte, ti vûl simpri ben. Fasìn po i auguris a dutis lis mamis, a son lis regjinis di dutis lis flabis, tra dutis lis maris, la tô e je lis regjinis, di dutis lis flamis, tra dutis lis maris, la toie plui buine, simpatiche, dolce e propit ninine. Chiara, cumò al scomence il gno carton animât preferît. Ti fermistu a viodilu cun me? Sigûr, vulintîr. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ cuale che e je la imagjin che e rapresente la fieste de mame tra chestis cuatri in 5 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! La imagjin che e rapresentave la fieste de mame e jere la tierce. Veviso induvinât? Brâfs! Volêso scoltâ une biele storiute? Alore, spiçait lis orelis! Mariute e la Cheche. Test e ilustrazions di Miriam Puppini. Libri che al è stât voltât in trê lenghis par furlan, talian e sloven, cu la poie de Bancje di Cividât e de Societât Filologjiche Furlane. Mariute e la Cheche. Su la ponte dal Rôr, Cheche e à fat il nît. A son zornadis clipis, chês de Vierte, e jê e gjolt di chel biel timp, profitant par lâ a cjace. Cheche e je braurine e e à decidût di ingrumâ tantis cjossis lusintis di mostrâ aes sôs amîs. E svole dapardut, e cuant che e viôt alc che al lûs, si bute cence pôre e cul bec lu puarte vie. Ancje cumò lu sta fasint. Ve che e à cjatât un becin. Oh, ce biel che tu sês, zâl come l'aur e lustri come gnûf, e dîs la Cheche. Ma chel becin al è di Mariute. Lu veve poiât un momentut sul çoc par metilu inte musine che i à regalât il nono a Pasche. Cheche no, i sighe. Metilu jù, al è gno. Cheche e je permalose. Dal sigûr no voleve robâial. E cun muse rote i rispuint: Oh, par un centesim, ce vuelistu che al sedi? Ma Mariute e sa che chê monede, seben che no à trop valôr, se le met dongje di chês che e à za, e fasarà la diference. Jê e vûl meti vie avonde bêçs par comprâsi un libri di flabis. E à za pensât cemût fâ par sparagnâ. Cheche le scolte e e pense che jê no à mai vût un libri di flabis. Salacor, se e sparagne, ancje jê e podarà vênt un. E domande: Ma ce vuelial dî sparagnâ? Mariute, che za di un pieç lu fâs cun gjonde, i rispuint: Al vûl dî che o pensi prin di comprâ une robe gnove e, se o pues fâ di mancul, no le compri. Invezit di comprâ la mirinde di puartâ a scuele, le prepari a cjase cu la mame. Invezit di cjoli un gjelato grandonon, o compri un plui piçul. E cussì, ce che no spint, o met inte musine. Ah, sparagnâ al vûl dî spindi di mancul, vie. Cumò che lu sai. Se tu vuelis, o podìn fâlu insiemi, e dîs la Mariutine. Pardabon? I dîs Cheche. Lis dôs si metin dacuardi par contâ lis monedis che a àn, sei inte musine che intal nît. In dôs a àn avonde par cjoli il libri. Dutis contentis, a decidin che chel libri si po comprâlu in societât. Si cjataran a leilu ca dal nono, parcè che lei in compagnie al è inmò plui biel. Pierut al dîs a sô mari: «Mame, se a scuele o cjapi 10, mi regalistu 10 caramelis?» E la mame: «Va ben, Pierut.» E Pierut i dîs: «Ben, alore, damin cinc, parcè che a scuele o ai cjapât 5.» Pierut i dîs a sô mari: «Mame, mame, o ai cjatât il regâl just par te pe fieste de mame.» E la mame: «Ce biel! Graciis, Pierut. E ce âstu sielzût?» E Pierut: «Un biel vâs pes rosis.» E la mame: «Ma Pierut, un vâs pes rosis lu ai biel za.» E Pierut: «No, invezit, lu ai pene rot.» Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen, li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 72 02 814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Din don, campanon, trê pulzetis sul barcon, une file, une daspe, une a fâs pipin di paste, par cheste Pasche al gno ninin che al è tant bon. Din dan don, din dan don. Mandi Vigji. Sâstu, vuê par me e je stade une zornade bielonone. O ai passât un dopodimisdì rilassant e tant divertent cun Chiara. O soi lade li di jê a viodi ce che e veve preparât par sô mari pe fieste de mame che e sarà propit passantdoman. O ai imparât a fâ cun jê une biele golaine di paste piturade cun tancj colôrs. No ti parial ancje a ti che Chiara e vedi vude propit une idee origjinâl? Mi à plasût cussì tant fâ chest lavorut che o ai decidût di fâ une ancje par me. Cemût mi parie? Graciis. Lu cjaparai par un biel compliment. Maman Vigji e maman fruts. Fruts, al è rivât siôr Timp! A son rivadis lis bielis zornadis. Al è rivât il soreli, ma jo o soi un tic avilît. O ai sbusade une ruede de mê biciclete, sì. Che la gome e sedi sclopade pal soreli masse fuart? No, nol pues jessi. Nol è inmò dut chel cjalt. O ai di comedâle biel svelt, ma no soi bon di fâlu di bessôl, e Daria e Chiara no mi judin. Cun cheste biele zornade o ai voie di pedalâ tra i cjamps, sot dai arbui, sui prâts, par cjapâ i prins rais e bronzeâmi un pôc. Ma par intant o soi rivât fin ca par puartâus un enigme di risolvi. Sêso pronts? Fâs un pas a drete e po une gjeromete, tocjiti la lenghe, met un dêt tal cjâf, concentriti une vore e siere cu la clâf. Cjalimi, o soi biel, ti puarti un enigme e ancje un induvinel. Al à tancj rais, ma no je une ruede. Ce isal? Il soreli, ve? Veviso induvinât? Brâfs! Intant jo o voi indevant cui lavôrs. Maman! Daria! Chiara! Daria, ce ben che si sta culì. Ce biele zornade di soreli che e je stade vuê. Tu puedis propit dîlu fuart. Ce biele zornade di soreli che e je stade vuê. Su po, ti stoi cjolint vie. Al è stât propit un vinars dopomisdì maraveôs. Vuê, mi somee che e sedi za rivade la vacance. Sì. Ancje se l'Istât, par dî la veretât, al è ancjemò lontanut. Oh, cjale, Chiara! Ce biel tramont! Oh, ce spetacul! Ce colôrs! Sâstu, Daria, mi soi simpri domandade indulà che al va il soreli cuant che al va a durmî. E je vere. Somee une robe cussì misteriose. Chiara, mi è vignude une idee a proposit de tô domande. Fasìn un zûc. Ti vadial? Sigûr! Provìn a inventâ une storiute insiemi che e feveli dal soreli. O inventìn un tocut jo e un tocut tu. E daspò viodìn ce che al saltarà fûr. Ce biel! Tachìn subit! Beh, scomence tu. Tant, tant timp indaûr, sore de tiere al slusive simpri un soreli bielonon. Ducj a jerin une vore contents. Nol jere mai ni frêt ni scûr e il timp al jere propit dolç. Su ducj e guviernave cun justizie e cun bontât une fade che e veve non Lûs. Ma intune grote scure, scure, tal centri de tiere, al viveve il so nemì, il mâc scûr. Chel, une dì, al veve pensât di fâi un dispiet al soreli e al veve fat jessi fûr de sô grote la gnot. Mari sante! Cuant che il soreli al veve viodût la gnot, al veve cjapade tante di chê pôre che si jere metût a cori pal cîl e a scuindisi daûr des monts, intant che la gnot e veve za romai involuçade la tiere cul so mantel neri. A buinore però, cuant che la gnot e jere tornade strache dentri de sô grote par polsâ, il soreli planc a planc al jere tornât sù in cîl e li al jere restât par dute la zornade, fintremai che no tornà di gnûf la gnot a parâlu vie. Ma ducj i oms de tiere a jerin avilîts. Ce scure e ce frede che e jere la gnot. Nissun al leve fûr di cjase e ducj a vevin pôre. Alore un pôcs di lôr a jerin lâts li di fade Lûs, disintji: Cjare fade, o sin une vore avilîts. No vin propit voie di stâ tal scûr de gnot. Par plasê, fâs alc par nô. Fade Lûs e jere lade inalore dal Signôr e i veve fevelât spiegant la situazion. Il Signôr i veve pensât parsore un pocut, tirant sù i riçots de barbe blancje, e po al veve dit: Viodistu, fade Lûs, la gnot e je stade par tancj agns sierade in chê grote, e cumò al è just che ancje jê e puedi saltâ fûr. E lâ a spas pal cîl, come che al fâs il soreli vie pal dì. Ma la gnot e je masse scure, si lamentà fade Lûs. Il Signôr alore i disè: O podìn clamâ sô sûr Lune, cu lis cusinis stelis, a slusi su dute la tiere vie pe gnot. Cussì, ogni gnot, cuant che il soreli al va a durmî, dal cîl scûr e va sù la lune, che e impie il so ferâl blanc, e lis stelis subit dopo a impiin lis lôr lampadinis. Di in chê volte ancje la gnot e à vude la sô piçule pinelade di lûs, e ducj a son stâts contents. Ce biel zûc, inventâ une storie insiemi. E ce biele storiute che o vin imagjinade. Chiara, lu savevistu che il soreli e je la stele plui dongje de tiere e che nol va mai a durmî? E je la tiere che, cence fermâsi, e zire simpri ator ator di lui. Ce robononis. E lu savevistu che ta chest moment e scomençarà la dì di une bande dal mont, intant che culì e rivarà la gnot? E somee dute une magjie ta chest mont là che o vivìn. Pense che se nol fos il soreli, no esistarès nancje la vite inte tiere. Ducj o vin di bisugne dal so calôr e de sô lûs par cressi e par vivi. Eh, sì. E no dome lis plantis, ancje i animâi e ducj nô umans. Soreli che al rît, mi busse la muse, se al rive d'Istât, mo al scjalde, mo al bruse, soreli che al pâr une bale di fûc, soreli un balon par fâsi un biel zûc. Soreli, tu slusis su dute la tiere e tu ti distudis di gnot e di sere, tu puartis la vite, la lûs, la ligrie, ti prei, viôt soreli, no sta scjampâ vie. Soreli tal cîl, une bale taronde, al cuche tra i nûi, al jemple di gjonde, al mostre cun classe il so cjalt biel colôr, e cuant che al tramonte o stoi miôr di un siôr. Soreli, tu slusis su dute la tiere e tu ti distudis di gnot e di sere, tu puartis la vite, la lûs, la ligrie, ti prei, viôt soreli, no sta scjampâ vie. Soreli, tu slusis su dute la tiere e tu ti distudis di gnot e di sere, tu puartis la vite, la lûs, la ligrie, ti prei, viôt soreli, no sta scjampâ vie. Chiara, cumò al scomence il gno carton animât preferît. Ti fermistu a viodilu cun me? Sigûr! Vulintîr! Fasìn un zûc. Viodìn se o savês cognossi tra cheste imagjin i trê ogjets che nus coventin cuant che e je une biele zornade di soreli. O vês 5 seconts a disposizion. Sêso pronts? Alore, vie! I trê ogjets che nus puedin coventâ intune biele zornade par parâsi dal soreli a son i ocjâi di soreli, un cjapielut e un ombrenon. Veviso induvinât? Brâfs! Par svantâsi, une gjaline i dîs a une bolp: Oh, sâstu, par chest Istât o ai decidût di fâ une vacance e pense, o svolarai fin tal soreli. E la bolp: Ah, però, e ce fasaressistu pal cjalt? E la gjaline: Oh, sempliç, o partirai di gnot. A proposit dai rais de biciclete di siôr Timp, savêso parcè che i elefants no van mai ator in biciclete? Parcè che no àn i poleârs par sunâ il campanel. Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen, li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 72 02 814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Un, doi, trê, jo o vuei zuiâ cun te. Cuatri, cinc, sîs, isal vêr che o sin amîs? Siet, vot, nûf, i ancje se al plûf. 10, 11, 12, o fasìn tantis robis. Maman! Vigji, ce biele zornade di soreli che e je stade vuê. No disistu? Il soreli dal mês di Mai al è cussì dolç e biel. Vuê jo e Chiara o vin passât dut il dopomisdì tal zardin a fâ fente di jessi al mâr. Nus someave che al fos rivât za l'Istât. Il soreli al è vite e nus fâs une vore ben. Però visiti, cjâr amì pelôs, che cuant che si zuie sot dal soreli, tacant dal mês di Mai, ma ancje par dut l'Istât, no bisugne mai fâlu tes oris plui pericolosis, ven a stâi des 11:30 fin lis 4 dopomisdì. E bisugne simpri protegisi cjâf e voi, meti su la piel la creme solâr e bevi tante aghe o strucs frescs di pomis. Cjale che mi soi inacuarte che tu âs fat un biel plen di soreli par tornâ a cjamâti come che a fasin lis lisiertis. Tu ti sês dut bronzeât. Maman! Fruts, al è rivât siôr Timp! O ai decidût di visitâ il Friûl. La nestre regjon e je maraveose! E à il mâr turchin, lis monts e bielis citâts. Alore, cumò o ai di organizâmi. Come prime robe o ai cjolte cheste cjartute gjeografiche. Dome che no soi bon di leile e di doprâle. Jo o soi siôr Timp, o soi simpri di fûr. O varès di savêmi orientâ, o varès di savê là che a son i ponts cardinâi, e invezit no. In alore provait a induvinâ ce che mi soi comprât cuntun biel induvinel. Fâs un pas a drete e po une gjeromete. Tocjiti la lenghe, met un dêt tal cjâf, concentriti une vore e siere cu la claf. Cjalimi, o soi biel, ti puarti un enigme e ancje induvinel. Se tu tu le cjalis, jê no ti cjale mai, par vie che e ponte simpri viers il nord. Ce ise? La bussule, vele ca! I ponts cardinâi a son nord, sud, ovest, est. Di fat, la bussule e ponte simpri viers il nord. Ise vere? E cumò us saludi, o voi a visitâ lis nestris bielis citâts. Maman! Ovest. Ovest. Duncje, la machine fotografiche le ai, une butiliute di aghe e ocjâi di soreli ancje. Cun cheste zornade sflandorose o ai voie di fâ un biel zirut ator pal Friûl. Us saludi, maman! Mandi fruts! Finalmentri a son rivadis lis zornadis di soreli e clipis. Nuie di miôr che fâsi cualchi biel zirut par visitâ i biei paîs dal nestri Friûl. No vuei pierdi timp. O scjampi di buride. Maman! Orpo! Ma cemût ise cheste storie? Nancje un tic di blanc ator. E jere la nêf fin chê altre dì. Po ben, mandi fruts. Savêso dulà che o soi rivade? O soi rivade su la Mont Sante dal Lussari. Ce maravee! Il panorame di ca al è straordenari. L'aiar di mont mi à rigjenerade. Prime di tornâ jù, però, o vuei impiâ une cjandele e dî une preiere ae Madonute dal Lussari, par me e par Chiara, parcè che nus tegni simpri une man sul cjâf. Tant che ricuart, i ai cjolt cheste biele cartuline, parcè che si visi simpri di me. Pensait che mi cjati a 1789 metris sore dal nivel dal mâr. Se o tiri une sigade di ca, mi sintin fin San Denêl. Mandi Friûl! Mandi Friûl! Orpo! Mi pareve di vê sintude la vôs di Daria. No, no, forsit o varai lis alucinazions. Mandi fruts! Savêso dulà che mi cjati? O soi a San Denêl, un paîs une vore ospitâl tal centri dal Friûl. Prin di dut, mi fasarai un biel zirut te biblioteche Guarneriane. E po dopo, no pues fâ di mancul di visitâ il domo dedicât al arcagnul Michêl. Stant che San Denêl al è une vore cognossût pardut par il so bon persut, Prime di tornâ a cjase mi soi fermade intune buteghe a comprâ cualchi eto di persut par Daria, che e je tant golose e sarà dal sigûr contente. Al pâr cuasi che il so bon odôr si sinti ator par dutis lis stradis dal paîs. Fruts, o ai fat un pocje di strade partint dal Lussari par rivâ fin ca. Ma e valeve pardabon la pene. Cjalait ce spetacul! Cumò mi cjati a Cividât. O soi sul Puint dal Diaul e ca sot al passe il flum Nadisson. Cheste citât e je stade fondade di Juli Cesar, che le veve clamade Forum Iulii. Pensait che cheste citât e je stade il cjâf lûc langobart dal Friûl. Chê popolazion nus à lassât tantis robis une vore impuartantis e une di chestis al è il templut langobart che us consei di lâ a visitâ. Il dolç tipic des valadis dal Nadison e je la gubane, un dolç a forme di cai che al ven preparât intes fiestis tant che Nadâl o Pasche, cuntune base di paste jevade cun pignûi, nolis, ue calabrie, zucar, sgnape, scusse gratade di un limon. O ai comprade une biele fetone di puartâi a Chiara cuant che si viodarìn. Cuasi cuasi o cerci dome un tocut. Buine la gubane. Ancjemò un. Finide. Finalmentri o soi rivade sul mâr. Une biele zornade di soreli par scjaldâmi i vues. O soi a Lignan, citât turistiche dal mâr Adriatic. Cumò mi distiri par bronzeâmi un pôc. Mi mereti propit un moment di rilassament. No pues crodi! Chiara! Ancje tu ca! Oh, ma ce gust vioditi! O soi stade a visitâ tantis citâts dal nestri Friûl. Ancje jo. Ah, pardabon? Sì. Ma ti visistu che cualchi mês indaûr tu mi vevis dite che nol jere ancjemò timp par zuiâ cu la palete e cul seglotut? Sì. Ben, vuê nissun al pues fermâmi! Sì! Sù, po judimi a sglonfâ il materassin. Simone. sigure, jo us al dîs, son propit biei i nestris paîs. Zirâ pal Friûl, des monts ae marine, viodisi i boscs, mi sint une regjine. Biei i disegns tai mûrs di Bordâl, là che paveis si poin su la man, po Sant Enel cognossût l'è pardut, par flum Tiliment e pal so bon persut. O soi sigure, jo us al dîs, son propit biei i nestris paîs. Zirâ pal Friûl, des monts ae marine, viodisi i boscs, mi sint une regjine. Finide la scuele, sigûr ducj lu san, ce biel lâ al mâr, a Grau o a Lignan, là cui amîs, cul pari e la mari, a viodi la nêf de mont dal Lussari. O soi sigure, jo us al dîs, son propit biei i nestris paîs. Zirâ pal Friûl, des monts ae marine, viodisi i boscs, mi sint une regjine. Opûr a Feagne al è propit biel viodi il museu di Cjase Cocel, sul flum Nadison, une biele citât, cul so cuint dal diaul e je Civitât. O soi sigure, jo us al dîs, son propit biei i nestris paîs. Zirâ pal Friûl, des monts ae marine, viodisi i boscs, mi sint une regjine. No schercis se o dîs che Palme e je biele, viodude dal alt e je a forme di stele, se su lis monts a ti ti plâs lâ, in Cjargne ti spietin par lâ a cjaminâ. O soi sigure, jo us al dîs, son propit biei i nestris paîs. Zirâ pal Friûl, des monts ae marine, viodisi i boscs, mi sint une regjine. Chiara, cumò al scomence il gno carton animât preferît. Ti fermistu a viodilu cun me? Sigûr! Vulintîr! Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ cuale di chestis citâts dal Friûl che e je Cividât. O vês 10 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! La imagjin che e rapresentave Cividât e jere la prime. Veviso induvinât? Brâfs! Induvine, induvinel. Fasiti judâ di un grant. Al è il non di un paîs dal Friûl, in provincie di Pordenon. Ma al è ancje un ogjet che a doprin i marangons, di forme lungje e che si à di batilu sul cjâf par tacâ tocs di len o di altris materiâi. Ce paîs isal? Claut. Al è il non di une citadine in provincie di Udin, ma ancje il non di un arbul esotic. Cuâl isal? Palme, ve! Al è il non di un paîs dal comun di Buri, ma al è ancje un element de cjase che al covente par scjaldâ cul fûc. Savêso il so non? Cjaminet. No ai mai capît par cuâl motîf che lis clamin lis S di Raviei, se Raviei al scomence cun R. Mandi Vigji. Sâstu, vuê o ai profitât de biele zornade par fâmi un biel zirut ator pal Friûl. Partint de Mont Sante dal Lussari o soi passade par Cividât e par finî o soi rivade a Lignan, la citât di mâr li che o ai passât dutis lis mês vacancis di piçinine in sù. Pense che a Lignan o ai fintremai cjatât Chiara! Une coincidence straordenarie, o sin simpri in sintonie jo e jê. Par dî la veretât, Vigji, o vin des citâts cussì bielis che o ai decidût che doman o visitarai altris puescj. Cui sa, Bordan, il paîs des paveis, o Palme, la citât a forme di stele, o i biei paisuts de nestre biele Cjargne. Sù po, prepariti che ti puarti vie cun me. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do Gran Furlan.